Ntxim qab tiag tiag na. Qab tshaj na. Haum mas ciaj loj li loj na. Noj na. Nrog peb sawv daws noj. Sawv daws caum caum peb na. Qab tiag tiag. Noj mov na. Qab tshaj. Lub raj txiv txiav mus haus. Thaij no rau peb saib xwb, tsam ntsis lawv tsis tseg kuv thiab.